Бүгүн бэс ыйын 2 күнүгэр мен вакцина ыллым. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги тэрилтэ Саха сиригэр билигин бу һааскы ыһыылыга уонна сайыҥҥы от үлэтигэр үлэбит саҕаланна. Онон то этэргэ дылы Саха сирэ биир улахан тэрилтэ буолабыт. Онон биһи үлэһиттэрбит бүгүҥҥүтэ ыла вакцина ылан саҕалаатылар. Онон то бу ыарыы утары вакцинаны примерно Саха сирин 300 тыһыынча киһи ылла бу бүгүҥҥү туругунан. Онон билигин саха дьоно дойдубутугар тахсыахпыт, аймахтарбытыгар тахсыахпыт, оттуохпут, мастыахпыт, сиэр аһа сөтүө. Онон дьоммутун харыстаан уонна бэйэбитин харыстанан бары прививка ылыахпытын наада. Бу тоҕо бэйэбит даҕаны бу үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннор үлэбитигэр-хамнаспытыгар доруобуйабытыгар бу таһаарыылаах буоллун диэн бу биһи тэрилтэ вакциналарын саҕалаатыбыт. Это өссө төгүл биһи Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын хааччыйар тэрилтэ буолабыт. Онон биһи улуустарга кэлиэ мантан ыла үлэбит саҕаланар. Элбэх дьону кытта алтыһабыт. Мин бэйэм салайааччы быһыытынан эмиэ элбэх үлэһиттээх киһи быһыытынан бэйэм вакцина ыллым. Онно үлэһиттэрим эмиэ бүгүн вакциналарын саҕалаатылар. Онон бу бэйэбитин харыстаныахайын, онон аймахтарбытын, табаарыстарбытын, бэйэбит дьоннорбутун эмиэ харыстаан бу прививканы барыгытын ыҥырабын, бу прививка ыларгытыгар.